Haleluya. Hai hai tin mujura ka man lepika kaitin mongor kaplai ke testimony no share khaina bangai ang belai tong tho aige ang boba hai tongmani ang ta bo jago sokbeka oba ani testimony belai no kotor tamoni himba obo soisoi hamjaknai kubuite chubai tongnai sa abo soisoi kaitor eba kaba jisu kristo a phola bai ke chungno tuidului naikoli hamya chayani yakatiri wi tongnai abo jisu. Haleluya. Ang aige mongsa sia tongmani no saimaya jisu kristo osungsaro phai tama samong kam khai kalangkha bachini bangi tamo khailangkha ba bahai ki cross ka tam bangi thika abnang saimaya. Haleluya. Ang tabule saimaka jisu chini sungsok khlaimani pap khlaimana bo horsaina na bangi bo osungsaro phai gai ki chung khlaimaya samong no bo khlai thangka hake chini bangi kaham ungka hake kaham sopeka hake ang tabu khogbe gosebu jisu nung ani subrai nun ani langmani malikini ang gosima bai ani kaham bebak pheka ang agen sai tabuk chen sangka ang age tomung sitra manak apohor klugja tongmani no sungsok gna tabu ang jisu no jisomoyo saimanai khogbe gosima bai ang tabu ak kathang kubui te hamsajak am mathangjam langmano manka tamoni himba bo soisi kubui bo soisi kathang basrap sani bangpun kibina mucuk je te yakana mucuk ya. Haleluya. Amen. Obon bangino ani khabelai no tongthokmani bangai ang khukbai bu saibu sabaya video sunam saibu sabaya tamni himba bakha bisingon tongthokmano bo biskango phulubi maya obon bangai belai tongthogo tini khakchama bai tongthokma khang jisu kaplai ke hingui man ka obasani khakchama te tongthokma. Haleluya. Ang tagle soisoi saima ka jisu saba jisu ani bangi tam khai kalangkha jisu ani bangi tamo samong kam phai kalangkha ang saiman ka. Haleluya. Obni bangi ang belai tongthogu te khakchama mano ang lekha rungya saimiya butuwa rungya sitra tongmani no ang jisu phai ya pre kaplai ke jisun thani ang sanma bai tine an nangma mani jorati ang bebang tomano ani sanmani slaite kotor bano ya par kai kete bless klai tong sabrung ni chamung sari tongo sabrung ni nongmung nungri tongo hakite hamya chayani yagni katere wite kubuite katha te kutsung kete hamsajak akubui langwano riwi tongo. Haleluya. Belain tongthogu tongmung no norokbo jisuwo kubuite borok ka ham hinjage tongnamu chokake phaidi jisuwo norokbo hakite am mathangjam langma achukno hani jaga no manna bangi norokbo achukno hawo rangchakni nok chukno rinai hini kaitor kokri mane a nogno chungu manna bangi norokbo manna mu chokake phaidi jisuwo kaplai khi phaidi. Haleluya. Amen. te belai no tongthogu jisu ano logeri to mambangi taksuk jora ekdom kaham mongsa kebe mungkri ang sanmani slightly bu ano kaham kubuite kathari wi tongnai abo ani pas subrayung jisu kristo kaisano. Haleluya. belai no tongthogu. Haleluya. Bible hain sujau elimbago Galatia chapter 5 verse 1 hain sujau chung pyokjak kha kristo chungno pyokjak borok haike tongdi hai no hai seleng taung pidi ini so. Haleluya. belai no nangmani kok saja khawro elimbago tamni himba ang soisoi jisu no saiman khablei tabu mathangjam langmano eka ang mathangjam jisu no kubuite jisu no lamaina ang saiman tate tamni bangai hamyo klai phineba kono sabo oro. Haleluya. tongmung no kaham ungui borok kaham hinjang na musukake sengsaro te o dunia wo te o hayungo te kaitun mokolo bu kaham hinjang na musukake phaidi jisu ni phungjak abakaba elem bagni phungjago hinglai siano hakite a kaplai ki jisu ni mungno love lai siano. Haleluya. belain tongthogu te belaino khakchango jisu ano tinibu testimony share khaina bangi bini jora kahamno ya pharma bangai khakchama bai te tongthomo bai ke belaino aram mano. Haleluya. kaitor lobjak thong te norokbo o testimony no nugui te norok blessing thang kaitom thani sano phasubrayung thani sano apa kaitor oro khoroksa o testimony no naito naro boro bebag no hamadi manbai to kaitor ani thani ya phari ro subrayung jisu ni mobeke. Haleluya. Amen. kaitor lobjak thong.